So, dan wi e bali wan moi switi odi tapu a monde fu 16 december 2019. Mi á be e yee miseefi, dan u be e feti fu seeka a sani ya so even snel. Ma dan mi denki taki yu e yee mi helder, helder, helder. A pe i de. En dan ala sani mu de tapu schema now. So, mi e hoop taki i be abi wan moi switi weekend. Welkom a ini a programa King Taki anga Baa Gili. En wi e bali ala sama wan moi nice odi. U de tapu a radio nownow. Enke fa u gwenti, dan monde go miti feeda, dan fu 1 yuu go miti 2 yuu wi e de tapu a radio, tapu a FM. Dati na 99.7, ya. En ook tu a herhaling fu a programa e de tapu tv, ma dan wi e de tapu 20.4, dati na televisie. Wi abi wantu sani sowieso san wi o behandel, ya. Dus natuurlijk wi o seeka den sani. A no be aan. Dus den man fu mi, a hii dei den man e de bezig. E mail ku den musu. Den man e poti sani, e puu sani. Ya, dus den man si bezig. Ya, dus dan wi o luku ala den toli de, natuurlijk ook tu. I kan app, sende wan reactie kon tapu 8925148. En natuurlijk ook tu tapu a nummer 8788547. Dus dati na a taa nummer di i kan sende wan bericht kon. San wi o behandel tide, afgelopen weekend wantu politieke partijen be holi den, fa den e kai en, den man holi den meeting. Un sabi NDP be abi wan opening fu, fa den e kai en, wan centrum, dati na Geyersvlijt, bakasei anda. Dan yu be abi VHP be de a Lelydorp. Ya. Dus a so den man be holi, tenminste, a de dati na den belangrijk wan, belangrijk now. Den wan di kon echt, yu sabi, a doo, begrijp, den man fu ABOP seefi be de zwaar a ini Albina bezig. Dati na meer meet the people, enke fa un lobi gwenti kai en. Dus dati na a taa se. Wi o luku wantu sani di bespreek, vooral tapu den meeting fu VHP en fu NDP. Wan taa se mi abi wan collega fu uit Gransanti, want un begrijp taki ape den be abi gewapende overvallen, of tenminste wan overval fu ini den peesi fu wan fu den bigiman pe a moni e kibii, no. Mi á sabi fa den man kai a peesi, mi á o durf fu kai, ma yu sa yee a ini a verslag fa den man sani en, a ná la mairie, no, a ná la mairie, wan sani. Ke mi á durf kai wan sani, yere, want mi ná abi a Faansi tongo. Yu sabi, den e taki a Faansi sani, ma mi abi a Faansi tongo fu man spreek den sani goed uit. Maar dat heb ik helaas niet. Dus dati, ma yu o yee dati zometeen, san fu ini den peesi anda. En natuurlijk na a taa se mi wani voeg eraan toe taki, tenminste un breiti in die zin taki na a se fu Saanan kondee, sinds den suudati anga skowtu gwe anda, dan wi kisi noemenswaardig bericht taki roofovervallen al zodanig vinden plaats. San na moo kande wan fu den dei di e kon mi kan bel anga DC Bado ook tu even fu check fa a sfeer de anda, fa sani de anda. Yu sabi, natuurlijk un abi wantu taa contacten anda di un kan pipi luku, aliki, yee, yu sabi, san e pasa. Dus dati mi o tyai gi natuurlijk ook tu. Ma wan taa belangrijk sani di un mu taki, en A taki yu anga so, a wani taki di na a weli. Yu sabi. Srefi srefi a na a weli. Omdat un e taki en go, un e taki en kon. Ibi dei baka, ibi yuru baka. Yu sabi. Na a toli fu a verkeer. En natuurlijk, we fingi wan e gwe na sms, a chatscherm. Wan man e sende kon taki den sama fika den wagi a oso, a verkeer e druk onnodig. Ya, oké, dati a wan. Maar a taa se ook tu, dan a sama de gegarandeerd fu a openbaar vervoer. Yu begrijp? Dan a sama de gegarandeerd fu a openbaar vervoer taki, ei, a sama e komoto a osu, a e doo op tijd a pe a e go. Of te a tan ape wakti bus, te a sama plan en yuru, a fende a bus na a yuru. Want un sabi, zeker te sikon de, vooral mamanten, en dra grani we gaan na pikinso sani. Bijna ala tapu uku sama e de dyow, ala den bus di e komoto a dorp se na spanspan. Yu á sabi pe ala den bus e go dan. We yee kagi ook tu, a sa fa a de nownow. Ma bakadina ook tu te den sama komoto a wooko, a e de wan moeilijk sani fu den fende bus, met name PL, un kisi a klacht. Yu begrijp? Dus den sani de na sani di mu seeka, di mu regel ook tu te un o roep den sama op taki inderdaad den sama kan fika den wagi a osu en meke gebruik fu a openbaar vervoer. Ma dan a mu de gegarandeerd. Yu mu sabi taki te yu waka go fu go teki a bus, yu man fende a bus. Ook tu kagi fu den lanti bus seefi un kisi den afgelopen tijden. Yu sabi, a sama e plan taki a e go teki a lanti bus, ma te yu doo ape, wongi la a lanti bus gwe, of lanti bus no de, no wan bekend maken, niks. Dus dan, yu no man teki a kaakiti de fu roep den sama op taki inderdaad den fika den wagi a osu fu meke gebruik fu a openbaar vervoer, dan a openbaar vervoer seefi no de geordend. Begrijp je me? Natuurlijk anga den feestdagen op komst, vanaf a wiki ya so, kon un taki, dan un o si wan enorme drukte. Go na a einde fu a wiki ya so, begin volgende week, dan un o kisi zeker meer aan buitenlanders, zeker sama komoto a Faansi, yu o kisi sama vanuit de verschillende gebieden di o wani kon a foto, bai sani, pasa den laatste dei anga famii, kon koi even. Dus ala den dati o de a ini meke ook tu a verkeer o druk. En un sabi omen sama di e komoto a den verre gebieden e kon, dati taawan e kon anga en wagi ook tu. Dus ala den sani de na sani fu holi rekening anga en. Daarom mi breiti, mi begrijp den man opo a pasi a Zwartenhovenbrugstraat. Natuurlijk wantu taa man kuutu kuutu taki baya, ma den man opo a pasi, ma a gei enke na nyun pasi den man meke de. A gei enke a lapulapu, lapulapu, a nái voel aan enke na nyun pasi. Nou ya, mi á sabi, mi sata, mi denki zaterdag was het, mi rijp sape. Yu sabi. Maar ya, mi á meke no wan sani mee fu taki taki ya, a no voel aan. Alleen a pisi fu mi lasi fa den e kai a wenki de. Volgens mi na a pisi fu pe Rudy sa de ape. Ape den man asfalteren. Ik weet niet waarom of den man a verwissel den buizen ape. Ma den man ben tapu a gedeelte de tu volgens mi. Ma ape mi si taki den man asfalteren a pisi de. Yu begrijp? Maar a taa gedeelte wel, vanaf, mi denki, Dagblad Suriname ape kon a fesi. Den man herasfalteer. Yu sabi? Ma tenminste den man du a pisi de, den man taki wan stukje ontwatering, seeka den riolering, ala den sani de ben de a ini ook tu. Ma ya, dati a de kagi fu den sama di o yee so wan beetje tapu a strati, tapu a veld. Yu begrijp? Maar a e go erom taki fu bigin fu tan na a san a man ya so gi an, dati inderdaad den man mu luku taki, den man solugu taki den fika den wagi a osu, ma a taa se mi e taki taki a openbaar vervoer, dati de gegarandeerd. Wi á mu kisi den kwestie enke fa un kisi a kagi taki sama e go fu go teke bijvoorbeeld NVB bus, dan a yuru di den man poti te yu doo ape, yu e doo ruim van tevoren, een half uurtje, een uurtje. Dan yu e begrijp taki a bus de nái rij. Ma zonder dati den man suku wan taa bus poti. in de plaats daarvan. Èn ook tu, un taki fu den sama di e komoto a wooko, dan baka di na PL bus no de fu fende, na omeni langa yu mus go tan ape wakti ape, na toto go a ini bus anga omeni sowtu sani. Dus den sani de no e wooko. Ma un e yee namo taki vergunning no mu gi a den route de moo, bus lai te bus pasa, ma dan hoe komt het dati bus no e de a bepaalde yuu? Te sama komoto a wooko, kande na 3, 4 uur, weet je, bus no e de. Dan yu e vraag yuseefi af fa a e du kon. Yu sabi. Dus den sani de na voer gi a ministerie fu Openbare Werken fu check den pisi toli na ape. Oké, mi e begrijp taki den no ben tapu Rudisa ete, a no pas den o tapu en. Oké, dus dan, ya, dati den sama abi en verkeerd, want inderdaad, Satahal breki ten, yu, mi rij pasa ape, mi si taki no, a meke, ma mi á ben rij, wel, zeker wan mun of tu mun mi no pasa ape, ma Satahal toevallig mi bereken di mi begrijp taki den man opo mi bereken taki, yu sabi, wi e rij e luku toch fa den sani de. Dus ne mi rij pasa, mi si taki oké, a pisi de booko ete. Dus un nyan en psa gewoon, ma now un e begrijp taki inderdaad a pisi de den man o tapu ete fu seeka. Dus dati na, dan un trek dati recht, want un seefi á ben de zeker efu inderdaad ape ben seeka kaba of niet. Ma ya, dati a den man strategie a ini disi. Ma ik weet niet in hoeverre taki a ini a december ya den man o tapu en moo wan. Disi na a wiki fu go miti kerst, èn enke fa mi gi aan, dati bun furu sama o, fa den e kai en, den o kon fu go bai den sani, bai den laatste sani fu den, seeka osu, bai lai, ala den sani de de a ini. Dus de komende dagen dan inderdaad a o druk. Den man enke mi ya, mi e fermei a foto. Yu sabi, enke mi ya, den yuu ya, mi e go a foto moo, natuurlijk kande a taak á de weggelegd gi mi fu go suku sani fu bai, seeka osu anga den sani de, kande daarom, yu sabi, ma mi liever bakana booko wan kik, yu sabi. Dus ma ya, dati de a ini. Ma eigenlijk a toli fu a verkeer di mi wani taki, na a sama di app kon ya so, ne en puu mi even tapu san mi ben wani taki, ma a bun fu ben haal dati aan. San mi wani taki ete, esde mi si a geval. Ya, esde, esde neti. Dus mi no sabi, natuurlijk na furu fu un aksi, kande den man fu Gongo Saboto kan trek dati na. Den man meke wan inham gi den bus, gi den sama di sabi Indira Gandhiweg, tegenover Vierkinderenweg, wan gaan Sneisi wenki de ape, mi no sabi fa Red Apple of fa den man e kai a wenki nen. Ma dan esde neti, wan pisten fu 8 yuu, 8:30. Dan mi si, no, of moo eerder. Nee, moo eerder. Kande den voor 7 ten. Ya. Dan mi e si den man e puu den afbakening di den man baken fu a bus go saka sama. Dus a inham pe a bus mu saka sama. Dus mi no sabi fu na onder toezicht fu a ministerie fu Openbare Werken den man puu den sani. Want den man bow wan pisi kon bijna a winkel. Waarschijnlijk, san mi e vermoeden, na taki den man e puu den afbakening fu den sama mu man anga go frei na a wenki. Maar mi probleem na, wan reden ben de saide den man poti en, bika wan bus inham of wan bushalte, beter gezegd, de ape. Ma dan den man puu den sani, ma in hoeverre dati e pasa onder toezicht fu OW? Want di den man puu den, dan pe a bushalte mu go now? Want den man creëer ape enke pe yu mu anga go fu go na a wenki. Mi no sabi fu na filiaal, ya, of a winkel breid uit. Yu begrijp? Dus a sani go boven mi ferstan even. Dus mi e rij psa, mi e luku a sani, mi si den man de bezig. Yu sabi. Ma dan now di mi e daai baka ook tu, na een drie kwartier of een uurtje zo, mi si taki den man puu ala moi pe a inham ben meke. Ma mijn vraag nu, pe a bus mu go stop now? Tenminste, pe markeer aan pe a bus, bika un sabi, oké, den bus man e stop pe den man wani, pe den man fii, pe sma tampu. Maar a mu gemarkeerde wan, waar gaat het nu die OW wijst aan? Dus daarom meki a vraag rijs a mi esde di mi e si a sani, den man e puu en. Ini mi aksi misrefi efu na onder toezicht fu Openbare Werken of den man kan teki en gewoon, dan den man puu wan sani di a staat poti. Dus ma dati na voer fu aksi man san Henk Wip. Kan a no luku mi fu bel a man nownow, want Wip a fleximan. Ma wi o proberi fu check even fu luku in hoeverre, efu na onder toezicht fu OW a sani de pasa. Want na wegmeubilair dape. En tot zover un sabi taki dati na onder toezicht fu a ministerie wan den kan brengen aan en den kan puu ook tu. Ma esde echt na wan Sneisi man mi si anga wan sani de. Den man koti diki den markering puu. Want den markering de fasi go a ini a doti. Ma ya, we zullen dat natrekken. San pasa ape precies, of fa a sani de in elkaar. Ya, dan meki mi kon echt tapu a toli fu a verkeer di mi wani taki. Want yu e si taki den isi, a so den toli e lai kaa, a so den sani e sinpan, a so den sani e lai te. Na a tyai di wi e tyai useefi a ini a verkeer. Omdat u taki omen leisi ya so, èn no wan enkri tan oplossing no de, meke gedrag wan ini a verkeer. Soms wi e si enke kik, wi e si enke lafu. Ma echt tan oplossing no de, un no abi taa sani o du dan fu tyai useefi tapu wan leti fasi a ini a verkeer. Den afgelopen dei ya fu mi teli, mi á sabi efu mi abi en bun, e hou mi ten goede, mi abi na feifi sama di lasi libi a ini a hii afgelopen week. Yu e begrijp? Natuurlijk, nownow dan yu e si tapu a social media, ala sama e sikiifi ala sowtu sani, ya, inderdaad, den oproep bun, taki un mu tyai useefi a ini a verkeer, den man abi wan taki nownow, fa den man e taki a libi mu libi, inderdaad, a libi mu libi, ma a libi mu libi anga koni. Ya toch, a libi mu libi anga koni. Ma un á e tyai useefi leti a ini a verkeer. Wagi e reis gewoon, un e taampu gas gewoon, un á e holi wan den verkeersregels. Ma soms te yu e taki tu taki taki, san un mu taki moo, san un mu du moo, san un mu du moo fu meke sama bewust. A sani, a verantwoordelijkheid e bigin a yuseefi enke chauffeur di e teke posisi baka na stuur. En natuurlijk efu yu ná a rijbewijs, want luku, un e leisi ook tu, a man di ben naki den tu frowki, den man tyai a man go fesi rechter. A man, zomaar, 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 bika a man de, yu ben o nyan yali fi yu frijfrij a doo. Nownow a man abi fu bendi en. A hii yali a man abi fu nyan a ini dungru osu, bika a zaak fi en verschuif go a januari. Yu si, a man de no ben abi rijbewijs, mi begrijp. Efu yu ná a rijbewijs, yu á kan go sidon baka a stuur. En efu yu abi rijbewijs ook tu, dus wi e go vanuit taki dan yu sabi den verkeersregels, dan yu neem deel na a verkeer. A ini di pakisei taki verkeersregels de, en dati yu e holi yu a den verkeersregels. Yu begrijp? Un sabi taki a december un de, wi e go tyele fu, yu sabi. Ma sabi taki te yu diingi fu, yu no mu go baka a stuur of tyai wan man leki mi di nái diingi. Yu begrijp? Wan man leki mi di nái diingi, de na wan sapa man e diingi, of wan wataa, of wan cup nomo. Dan mi sabi taki mi kan rij de rest poti veilig a osu. Yu begrijp? Dus altijd den man dati mi e de a ini ook tu, ma vaak genoeg, den man san e naki en, den man nái wani teke anga den man enke mi di nái naki en. Ma den man e taki dan a zomaar yu e smokkel toch. Yu begrijp? Ma nee, ma dati un teke serieus. Echt, a ná zomaar den voorlichting e de. Omdat wi e meke gebruik fu den voorlichting. Inderdaad. Winsi fa wan man de di a man ya, no, a man ya e controle na a man ya o sorgu taki ala man doo veilig a osu. Yu e begrijp toch? Bika te yu nyan meke ala man de a ini a sfeer, ma a de e bali taawan moo, dan winsi na a verkeerde sani un e du, ala man na ye, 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 un e support go, ma terwijl na a verkeerde keuze di un e meke. Ma wan man mus de di de nuchter a ini a dipi. Wan man mus de di de nuchter a ini a olo fu man roep un tot orde taki: ei, no, oké, mi si taki un naki panya, mi man, mi o rei. Yu begrijp toch? Dus dat moeten we hebben. Yu begrijp san mi e taki? Dus dati na den belangrijk sani ook tu di un mu teke a ini a hii verkeersgebeuren. Ma efu un e lappen alles aan un laars, e go fanowdu taki te un de a ini a verkeer, un na heer en meester, of a poku un o opo a poku a max, èn dan un o wipi a wagi, efu na wan Lexus, efu na wan Brevis, efu na wan Mark X, dan un e wipi en gewoon. Luku a de a ini winti wai de, man. Gewoon, gewoon, gewoon wan man e wipi a ini winti wai ape. Gewoon. Dan a man e komoto, volgens mi na 300 meter a man rij. Ne a man e tan ape so fu go na a taa tapu uku. No toch, fa yu kan hali a ini yu ede? Dan stel je eens voor yu lasi controle, a abi a stuur pe omo osu de ape. Daarom meke un e si te den man e rij go a ini den wenki anga rij go a ini den sama osu zomaar. Omdat gewoon yu e wani taampu gas a wan afstand fu 200 tot 300 meter di yu mu rij go. Dan na wan pikin sani yu e meke, dan bam, yu bruya. Yu begrijp toch? Dan yu bruya helemaal toch, dan yu rij go naki sama, yu rij go kii sama soso kali. Terwijl a na fu. Ei, dus den informatie di den man se abi, mi no abi den. Ai. Dus a kan toch, yu mu man let op, yu man denki, yu man gebruik yu verstan te yu e neem deel a ini a verkeer. Echt, yu man gebruik yu verstan, yu man tyai yusrefi a wan leti fasi, na ape a e bigin. Èn efu ala man tyai ensrefi a wan leti fasi, efu ala man wooko enke fa a wooko mu wooko, efu ala man gedraag en, efu ala man holi en na den regels, dan mi á denki taki un kan abi so furu verkeersdoden. Dan mi á denki taki un kan abi so furu aanrijdingen. Natuurlijk, ongoloku a no e baka enke alen, dati un sabi. Ma un enke libisama kan voorkom bun furu. Echt, un kan voorkom bun furu. Dus a e gi booko ati, a e gi sali ati fu den sama di e lasi libi a ini a verkeer. En natuurlijk baka te a e kon te yu aliki den leisi den leeftijden fu den sama, dan yu e si taki na sama di de a ini a bloei fu den libi. Luku wan fu den man lasi, mi denki a man a tapu en dyunta a man de. Di a DAF truck go naki anga a pick-up. Volgens mi na 38, 39 yali a boi abi. Ai, luku wan yongu meisje fu Anton Drachtenweg. Mi begrijp a bromfietster di kon lasi libi ook tu a afgelopen weekend ya. Yongu, yongu man, yongu. Ma na a fasi fa un e tyai a ini a verkeer. Ala man abi hasti. Yu e rij kon, yu no wani breki gi no wan man. Soms yu e si gewoon na Indra Gandhiweg, te a man gewoon, a man e rij, dan a man lon en na a fietsenpad kon tapu a pasi baka. Yu e begrijp taki, ma san e pasa anga a man? Dus yu e si a sowtu hasti a man abi so. En dan soms a srefi man de di lon kon so boro a seisei, rij trottoir kon tapu a pasi. Dan gewoon yu e si a man anga go a wan wenki. Gewoon, gewoon a man dai fesi, dan yu si a man anga go a wan wenki, fu en dan a man saka gewoon. No toch? Dan te a ongeluk o pasa, dan yu poti taa sama a ini. Natuurlijk a mu miti, ma fa yu wawan ben o kisi yu probleem, dan a ben de gi yu di e tyai yusrefi wan fana fiti fasi. Ma omdat a probleem yu e tyai en kon miti taa sama tu. Dan a no e bun toch. Seefi seefi a no bun. Dus tide wi e roep op baka taki un tyai unsrefi wan leti fasi a ini a verkeer. Taki un gedraag wan a ini a verkeer èn un holi wan a den verkeersregels. Tapu ala verkeersdeelnemers un e du a beroep ya. Yu na voetganger o, a baisigi yu e rei, a bromfiets yu e rei, a wagi yu e rei, a DAF truck yu e rei, want den DAF truck man seefi, den seefi, den sani di den man de e wani du, taki a fa den man e de tyari tapu anda, da den man nái oli rekening anga no wan man. Te den man e kon na yu muwan ya, so den man e denki. Maar het moet ook niet zo zijn. Èn tu a race di den man e race den wagi de, mi denki den man poti wan maximum sani gi den man dati. Dati den man no e man pet ala sani. Want den man de, bijna den man e man wan race moo den pikin wagi ya so seefi. Yu mu go luku den man a bepaalde bakabini pasi te den man e rei. Den man e wan race moo den pikin wagi ya so. Terwijl a man de anga lading a ini a wagi, da a man e rei so. Yu e toku so mi geval. Èn a bun fu un leisi truck seefi e de a ini aanrijdingen, e de a ini aanrijdingen pe sama kon lasi libi ook tu. Èn vaak den truckchauffeurs, sani nái du den vaak, vaak. Ma den man anga keke, den man e si en gewoon taki den de a ini wan gaan wagi, dan den man nái oli rekening anga den overige weggebruikers. Maar dat moet het niet zijn. Yu man holi rekening ook tu anga den taawan di e neem deel a ini a verkeer. So, dan wo go over na a bericht komoto na Gaan Santi. Want u begrijpt, wan roofoverval vinden plaats anda. En u abi wan collega di vertel u so een beetje aba fa a sani waka anda. Mi e leisi snel wan sms ya so terwijl mi e teke a dingen, a audio fu a collega. A man ya so taki Red Apple sponsor First Lady, omeni yari dus, owei breni. Ya, dati ya yu taki, ik weet niet. Nee, maar a toli den vind en vreemd dus, maar ja, we moeten dat even checken bij Openbare Werken. Maar ik vind het wel onkan. Efu den man no seti wan, want tot vandaag, mi pasa ape, mi á si taki den man meke wan nyun bushalte inham, fa yu wani kai en, pe a bus mu go stop ye. Dus dat heb ik niet gezien. Ma mi si taki den man puu den gaandi wan. Èn a vermoeden de, enke fa mi taki kaba, na taki mi denki fu den sama kai anga go frei na a wenki, dati a nái hinder den sama. Maar ik begrijp dat ook niet hoor. Bika den taa pisi, bika a owru pisi fu a wenki san wi e taki erover ya. Dan no, den á be puu no wan enkii sani, a gewoon den sama be abi a go, want na mi denki a hii siki pasi den markering ya so de. Dus mi á sa saide meke den man be mus go diki dati puu. Maar mijn vraag gewoon is, efu na onder toezicht fu Openbare Werken a sani ya so fende peesi of niet. Bara mu assisteer mi ya even anga a fragment. Oh nee, yu e skiifi Gil gi mi. Disi. Ma na wan video dya. Oh, go. A disi toch? Oké. Goed, dan mi denki taki a mus skoifi, no? Oké. Oké. Ya, dus dan wi o go na basiya Dyeku fu Fiimansten, di o gi un uitleg aba san pasa a Gaan Santi. Mi denki na afgelopen weekend. Dan kon un go aliki dati nownow de, dan wi e kon na yu baka. Sten, èn mi e bari wan lespeki odi te doo na ala sama. Satra 14 december 2019, wan pisten fu alfu tumusdei, feifi ogiiman anga maskadu a fesi, faya tiki, how, nefi, booko go a ini na osu ini fu a man di e wooko a la poste, a pe a e tan na Gaan Ston, koosube fu Gaan Santi. A ten de, a didon e siibi a ini en kamba, na en kamba tapu. Di a bani, den daai a osu fi en tapu, go a ini na kamba ini, daai a pe tapu, èn den teke wan laptop, wan tablet, dii telefon, wan Huawei anga tu Samsung, wan ontigoni, wan how, en wagi sooto, moni anga belangrijk pampila fi en. Baka den tei ana, tei en mofu tapu en ede, gijzel en, lai a ini en wagi ini, rei en te na a la poste fu Gaan Santi. Efu yu gi wan moni, un nái du noti anga yu, ma yu mus kii a alarm, a so di a bani ben taigi en. Di a bani e taki basa Brasyon tongo anga Ingiisi tongo. Di den opo a la poste go a ini kaba, a ben mus opo na brandkast gi den, terwijl den e wakti fu na doo fu na brandkast opo. Na den sama di e luku sani fu na veiligheid fu na la poste fu Gaan Santi, dati na a sécurité. Da a so den si ala sani di e pasa na a la poste fu Gaan Santi. Wanten den naki konku tetei go miti den skowtu fu Gaan Santi, den kiyo den no daidai. A so den skowtu lon go a pe a sani e pasa a la poste. Den go miti anga di a bani, èn di a bani si den skowtu ya so, ne den teke dia futu. Den lon fika wan faya tiki, wan how, anga a pikinso moni di den ben teke, di den ben opo a doo go a ini la poste. Ala anga ala, na fo leisi kaba di den sowtu ogiati sani ya so e pasa na a la poste fu Gaan Santi. A fosi leisi na a fensee den ben booko go a ini la poste ini, go daai la poste tapu fanya fanya, fiingi pampila a doti e suku moni. A tweede leisi dati ben de a ini 2016, pe den ben kon teki tu brandkast fu la poste teke, èn den ben fende moo enke 60.000 euro. Na derde leisi dati ben de januari 2019, pe den ben kon naki a guichet booko go suku moni. Èn a vierde leisi dati ben de 14 december. We, nanga na sani di pasa ya so, da la poste no sabi on ten a o opo en doo baka. Ma den e piki wi e taki na a guichet doose dati e wooko 100%, èn den e meke ala muiti fu a la poste no tapu langa pasa peesi tumisi. Te anga den o opo den doo baka, den o bolotyasi dati kon miti wi. Na kiyo di e wooko a la poste, di a bani ben gijzel tyai gwe, a go luku a seefi na gusontu fi en na data osu, èn ala sani e waka moi anga en, ma a taki a feele nanga na dyombo di a dyombo, dati de a ini en pakisei ini ete. Skowtu fu Gaan Santi, den e meke wan dipi bere ondoosuku tapu na sani di fende peesi na a la poste fu Gaan Santi na satra musudei, du fu 14 dei fu december 2019. Dati ben de san u ben kan puu gi wi na a gaan problem di fende peesi na a la poste fu Gaan Santi ya so. Gaantangi fu wi èn u tan moi. Oké, dat ben de wan collega vanuit Gaan Santi, di ben du verslag gi u abaa san fende peesi afgelopen weekend. Na sani dati, dus dat jammer, ma u breiti taki tenminste skowtu go tuka anga den, en dat a man fu a la poste, want dape en komoto anga la mairie. Want dape e taki la mairie, san a la mairie. Voilà. Dus ma a man fu a la poste. Dus dan a man, sani a du en, a e go anga en, enke fa u yee. En natuurlijk dan moo ondoosuku e kon a ini a pisi toli ya. En natuurlijk u taki den sani de ook tu. Zeker na a se disi e taki, u sabi taki anga a december, den feestedei di e kon, dan a so di a bani seefi o de tapu wooko. Den man teke enke den wooko kaba. Dus a leti enke fa bedrijven de, i sabi, yu o voer yu productie op. A so den man e voer den activiteiten fu den op ook tu. Dus na overal, mi denki taki skowtu mu de na en fu luku den a bani ya so. Enke fa mi taki kaba, a ini a verlengde daarvan, want dati na a liba ini. En na a se fu Saanan disi, dan u á yee noemenswaardig sani al zodanig moo, sinds u ben begrijp taki sudati anga skowtu hali gwe na a se anda. En natuurlijk mi taki eerder taki wi o meke moiti fu luku san un kan puru na a se fu gaanlanti fu yee fa a operasi waka te enke now, bika wi á kisi moo informasi tu. En mi á denki taki un mu sidon te ana wakti gaanlanti, ma a bun fu un go check, luku, aksi fu yee fa a operasi waka te anga now. Na a se fu Lawa gebied pe den roofovervallen be e fende peesi te sama kon lasi libi ook tu. Dus wi o check dati a ini den komende dagen fu kisi moo informasi fu begrijp san e pasa en san na a status. Ne den wan taki tamaa open den fu den de no. Red Apple. We yere no. No tyai yu. Dus den no, na wan Red Apple san wi o de no. Man taki bruya Indira Gandhiweg. Nee, ma ya, a toli de u parkeren even. Na toli, kon u go na NDP-vergadering. Dati na afgelopen zaterdag. Den man ben abi opening fu a partijcentrum. Dati na, hoe heet het? Geyersvlijt. En a ben verschillende sani taki. En u sabi taki a veroordeling fu a partijvoorzitter, dati de zwaar tapu a maag fu NDP. Dati u kan begrijp. I sabi, zeker efu den man seefi e stel taki a e go abaa wan politieke kwestie, dan zullen we dat ook vaker horen tapu a politiek podium. Ma mi ben soi taki na den man seefi e holi a sani in stand a ini wan politieke sfeer. Want mi e bedoel van taki den man e taki ala sowtu sani, e roep ala sowtu sani, te den wan fu den man seefi, a man o taki president moet tref maatregel tegen rechterlijke macht. Dus mi á sabi pe den man e komoto anga den sani di den man e teke e taki. Ma mi e bedoel van, efu den man e feni taki den no de eens so, of san no waka leti so, yu e begrijp. Ma mi e bedoel van taki, ma dan saide meke u e teken, of tenminste saide meke a persoon in deze e teken verzet aan dan. Ya toch, efu san no waka bun so, dan saide meke yu e teken verzet aan? Ma dan mi e feni taki na a volk yu e holi voor de gek. Bika yu e teke gebruik e meke fu den rechtsmiddelen di de. Ya toch, yu e meke gebruik fu den. Dati wani taki yu e erken a proces. Yu e erken a uitspraak di meke. Yu begrijp? Anders yu á be e teken no wan verzet. Anders yu á be o de booko ede anga en. Ma yu e erken en toch. Ma na a taa se dati te yu kon a politiek podium, daarom meke mi e taki den man ya seefi de a ini e meke misbruik fu a hii 8 december sani ya. Dan a omen sowtu kuterwals den man e si pa e taki tapu a podium. Eigenlijk u e roep den man op fu fika a taki, eenmaal den man taki den poti sani kaa, luku verzet teken aan kaa. Dan yu libi a sani. Yu begrijp? Dan u libi a sani, want a sani de a rechter kaa, a man teken verzet aan toch. Dus den sowtu sani di u e taki, u e fuu sama ede anga den sowtu taki de. A sama ede u e fuu gewoon. Mi e bedoel van taki, verzet teken, dati na wan rechtsmiddel di mag gebruik gi a sama di de veroordeeld. Na a sama e meke gebruik fu en. En tu dan yu erken en kaa, yu erken a vonnis, anders yu á be e teken verzet aan. Yu grabu mi toch. Dus dan, wi e taki meke den man fu NDP, te u go na a podium, u taigi den sama qua beleid san u wani go du ete, want opiniepeiling holi. Wi si fa den man taki, den man ná e teki a opiniepeiling serieus. Ma u sabi taki omen fu den opiniepeiling di holi den afgelopen jaren, verkiezingsjaren, dan wi e si taki den man e kon dichtbij a uitslag. Ma now, un sabi fa politiki sama tan. Te a nái kai a ini den voordeel, dan altijd a sani no bun. Want a ini den opiniepeiling di holi, den man taki a populariteit fu a president drop. Zeker den sama di no de a ini en politieke partij, nái si en a e kon baka, no abi graag taki a e kon baka enke president. Yu begrijp? Ma den man e feni taki na wani den man e kon nanga opiniepeiling opzettelijk fu kon taki den man no lobi a president. Den man du den opiniepeiling, mi no denki taki den man kan kon e presenteer wan sani klakkeloos. Natuurlijk, efu yu no lobi en, yu no lobi en. Bijvoorbeeld, a soso moo di den man ben tyai wan opiniepeiling kon. A man feni taki a no e luku a peiling de, want a man no ben kon bun uit a ini a peiling. Dus ma a so politiki sama tan. A so den tan kaba. Dus op zich, dati nái vreemd gi mi. Yu sabi toch. Maar bij mij gaat het erom, te yu go abra a 8 december strafproces, meki den man no teki a sani de fu e taki a politiek podium tapu moo. Omdat den man di de a ini a sani di de veroordeeld, den man teken verzet aan, dus dan den sama kon na den politieke partij sani, vooral RDP. Dan un taki bunbun sani anga den sama. Ma un no go de e schep op, e bluf bluf, e taki omen sowtu sani. Want efu un ben e du, dan un du no. Ya toch, dan un du. Ma den man teken verzet kan, dan un leg un daarbij neer, want dan un e fuu sama ede anga den sani, a no fu dati un e go na a politiek podium. Un go na a politiek podium fu taki a politiek beleid di un wani stippel, di un wani hari go doro, san o wijzig, san o kengi, fa un wani tyari en waka. Leg dat uit. Dat interesseert ons als samenleving. Ma na den sani di un e wani taki bigi abra fa rechterlijke macht, un o du disi anga disi dati. Ai. Dus dan un libi den sani dati. Ya, dus un yere Gajadien onthul, of tenminste onthulling, ya. No, a man taki taki den man de bezig fu bemens na hof. Dus mi denki kande den man o du toetsing fu den wetten. A man taki a abi a firi taki na di den man wani stel a president veilig. Dus dan den man e feti fu bemens a constitutioneel hof a wiki ya ete. Nou, dat zullen we zien. Dati a san a man taki esde na a vergadering fu VHP a Lelydorp. Toch, want un sabi taki na a hof de, te den man bemens en, na a hof de mu e go toets wetten, efu a wet de in strijd, te den man teki wan wet a de in strijd anga grondwet of anga taa wetten of anga internationale, fa den e kai en, verdragen, anga ala den sowtu sani de. Dus, dat zullen we zien. Tenminste, dati a san Gajadien taki. Yu begrijp? Maar kortom, a e go bij ons om taki meki den man fika a sani fu a 8 december proces, omdat a den sma den man e bruya. Toch? Bika fu den man teken verzet aan kaba, a de taki den man e meki gebruik fu a rechtsmiddel èn den man erken a vonnis. Daarom meki den man e meki gebruik fu en. Ma ala den taa sani di un e taki de na zomaar un e tyow tyow den sama zomaar onnodig. Dus meki den man teki den verantwoordelijkheid als politieke partij, enke fa den man srefi e kai en, grootste politieke partij nu. Dan un teki a verantwoordelijkheid fu unsrefi solugu gi a rust a ini a gemeenschap èn no tyow tyow den sama onnodig. Want unsrefi e de bewust taki den sani di un e taki a so lawlaw sani. Want yu meki gebruik. Tenminste a sama di de veroordeeld meki gebruik fu a rechtsmiddel dya. Yes, dan ala den taa sani ten spijt toch. Dus dan laten we zien verder fa a zaak e lolo. Bika dan a zaak de a rechter fu rechter srefi du en tori, kande taa yali, un á sabi of na a yali ya ete. Den man o meki bekend sowtu dei den veroordeelde mu go na a krijgsraad fu du den tori. A taa pisi tori, bika wi e kijken tegen a einde aan. Na a pisi fu Stephenson, o, man taigi mi taki a no ben sabi taki a so Stephenson srefi ben e taki. Want Stephenson feni taki den man vrijpostig, tenminste oppositie. Nanga den man di e lever kritiek tapu a cambio fu Kyotera. Èn ma disi mi e taki toch. Dus den man no e wani yere kritiek. Fa yu kan taki den man vrijpostig? Fa den man vrijpostig? Luku a wiki di pasa. A no tu toch di sama den man lon den man moni. Want a man wani a dala, a man wani a bunkopu dala, den man no e luku den problem di a sani e tyari nanga en mee. Allereerst a ben de taki a hii pasi e tapu. Omdat wan gaan langa file e ontstaan de onnodig. In plaats fu den man du seeka a beleid solugu taki a koers stabiliseer of inderdaad a koers saka enke fa a president ben e beloof taki go miti 25 november. Dati a koers ben o saka. Dati a ben o de duidelijk fu si taki a koers saka. Maar dat is niet gebeurd. A wan belofte di kon na dati a president ben taki taki wantu sma o kon di o stel a dala goedkoop beschikbaar. En inderdaad dati kon. Maar dan a e tyari taa problema nanga en mee. A verkeerssituatie ape één. Twee, man e lon man moni, want te a man mu go wissel dan a man e suku dii fo man mee fu go nanga en. Fu a man kan fende kande 12 barki dala goedkoper. Ma na un ya a probleem toch. Mi no sabi fa no tu man lon a man, a man ben wani wissel moni tu, ma den man gwe nanga a man dala of nanga a wissel wan san den man du, fa den man nanga sowtu moni den man gwe, a man seefi no sabi. Na skowtu a man abi fu lon go. Dus na den sani di a sani ya e tyai, terwijl als je beleid erop losgooit, ne a luku fu kon so fara, yu los wan goed beleid erop. Ne a kon so fara taki overal a ini a kondee a koers de a wan niveau pe sama kan go bai en dala en zo. Dan a probleem ya na fu de toch. Yu e begrijp mi? Want tapu a strati a dala na 8 punt zoveel, 8.2, 3 seefi mi denki yu kan fende. Luku a euro seefi a pasa 9 SRD nownow. De afgelopen 4 à 5 dagen. Ya. Di a euro kren kon. 8, 9 punt zoveel. En is de nog mi studeer taki nanga wan man. Ya. A man e naki wan sani fu en, ma mi no denki a dungu a man ben dungu. A man taki taki inderdaad efu yu no luku bun kon un go miti februari. Efu un no fende a euro fu 10 SRD dan a misi. Ma a man no ben dungu na a eerste gasi fu a man. Un e gi a tori, mi de nanga wan sapu. A man de nanga wan sani fi en. A ini wan gasi. Reken wan sonde baka na taki gewoon. Un sidon e taki. Yu begrijp? Ma a man e taigi mi taki, efu yu no luku bun baala, februari un musu doo 10 SRD. San a euro e sutu ya. Ma inderdaad, di mi go sidon luku a tori na den afgelopen 5 dagen un ben e fende 8.6, nee, wantu a 9 SRD, 9.2 un de e gwe. Yu begrijp? Èn a man taki a gevoel de tu taki a dala seefi te fu kaba, a dala seefi o hali go mee. Ma mi e howpu taki a overheid seti bunbun beleid, bika a no nanga den sani enke fa meneer minister Stefan Sang e dyompo e bali a podium sama vrijpostig. Dat lost niks op. Den man o lever den kritiek ya als er dingen gebeuren die niet goed zijn, die no e waka bun. Dati a no den man e du. Presi seefi e gi aan, ma yu taki enke na di sama e lever kritiek, na sama no e ondersteun a project. A no ondersteun a project. Poti beleid, ontwikkel beleid di mu solugu taki overal a ini a kondee a koers de a zelfde. A no kan taki na tu kodo man dati de 20 tot 30 kambio's e seli en moo furu. Dan wat verwacht je? Dan a no sama e lever kritiek, dan a no sama e poli a project. Kom met een duidelijk beleid. Yu e begrijp mi? Kon nanga wan bunbun beleid. Na kon nanga matimati project. Dati na a probleem. Èn a probleem fu den man ya na dati den man no e luku a nyanyan fu a probleem. Na a sem sani enke a sani fu den pakket dati seefi presi al aan. Taki den sma wani bruya a koersproject ya so enke fa den bruya na a schools anga a pakket wan. Yu a pakket wan efu na soso NDP man wi e teke. Ala sowtu, dus nownow rij Indra Gandhiweg tegen 4 uur, 4:30, rij Indira Gandhiweg, bijna 4, 5, 6 wagi yu e si a sikin pasi e seli paket. Rij, rij, rij. Kande yu o denki taki a lei mi e rij. Rij tegen 4 uur, 4:30, dan yu o si. Dan den man o meki misbruik fu en. Maar als je beleid erop losgooit dati a sama kan go a wenki, den prijzen de bun a ini den wenki, a sama abi en moni, a man, a sama go a ini ibi supermarkt di de, dan a bai en sani. Dan a sama o man meki misbruik fu en, dan a sama ná o meki misbruik fu en toch. Ma heri dei wi e kon nanga piki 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 project di e bevoordeel sama. Dan gaan er mensen zijn die er misbruik van gaan maken, ja. Dan yu á mu kon soi finga na oppositie, enke na oppositie e du, na yuseefi e du, want jij komt niet met een goed gedegen beleid. A yuseefi e du, a ná sama e du. Ma constant den man e soi finga, enke san den man du afgelopen satan baka. E soi finga enke na oppositie e du. Enke na di sama e lever kritiek, meke den man no man fende a dala. Enke a di sama e lever kritiek, meke a taa man lon gwe anga a taa man dala. Na di sma e lever kritiek, no? Na di sma e lever kritiek meke feifi, siksi wagi e de a Indira Gandhiweg, sikin pasi e seli paket. No toch, na a beleid di yu ontwikkel. A ná taa sani. Na a beleid di yu ontwikkel als regering toch. Dus yu mus go luku a yuseefi, bigin luku, bigin adem diep in. Enke president, enke minister fu Handel en Industrie, fosi yu kon baka tapu a podium. Adem diep in, dan yu denki bun na. Efu na di den man e lever kritiek, of na a beleid di yu ontwikkel, a project di yu ontwikkel. Kon nanga bunbun beleid. Yu toch, kon nanga bunbun beleid, duidelijk beleid. Meki a beleid de overal a ini a kondee. Ma zodra yu e bevoordeel man, taki a man ya so, den man ná o pai invoerrechten, dan politiek partij sama kan e go teki paket fu en yeepi en seli na distributiepunt ofu fa yu wani kai den sani. Dan natuurlijk yu o fende man di e biti en ana na Facebook ya. Dan yu á mu klagen enke president, enke a oppositie e du, enke na sama e du. Na a beleid di yu ontwikkel, na yu ontwikkel en. Anders had je eerder moeten nadenken of check luku fa a o waka. Èn te yu ben check luku fa a o waka, dan yu ben sabi taki, ei, no, a so a kan waka, dus un no mu du a project. Ma achteraf fu kon e klagen, e taki taki enke a sama e du. No, a ná sama e du, na yuseefi e du. Dus wat dat betreft, dan wi abi fu soi den man fu corrigeer na a pisi de. Den man no meki o dyompo e taki a podium enke na sama e du. Ma na den man seefi, den projecten di den ontwikkel, na dati e sorgu taki a bruya e kon a ini a telling. So, dan mi denki taki un de moi over tijd. Luku even efu wan sani ya ete. Efu wan sani de, kan je nog altijd appen tapu 8925148 ofu 8788547. Nee, ik denk niet dat we iets bijzonders hebben. Maar denk ik. Ja, later wi o leisi den sms'jes en de berichten di kon a ini se. Ja, den botoman, den man taki den e staak. Dati inderdaad a so. Ma tamaa wi o luku a toli de moo fini. Want mi begrijp taki den man be Nou, lief disi. Goed, 3 minuten na 2 uur. Wi o sluit a Kiin Taki fu tide af. En dan tamaa wi o de a yu baka, ná feegete, wi abi a herhaling. Dati na tamaa mamanten, 11 uur, tapu TV 20.4. En natuurlijk ook tu, wi abi Gongosa Boto tide neti 8:30. Dan yu kan luku en tapu 20.4. Wat betreft Kiin Taki tapu a radio anga Bagili, dan un de tamaa baka. Wan yuu bakadina leti ya so. Tyai yusefi, enke fa un taki tide abra a verkeer, voorzichtig a ini a verkeer. En teke den verkeersregels a ini acht. Wan sama seni wan bericht kon ya, maar mi taki abra a verkeer, kan en kan gebruik disi alsnog. Alle pas geslaagd, de chauffeurs moeten een defensieve training volgen voordat hij of zij zijn rijbewijs in handen krijgt, zodat hun rijgedrag en attitude kunnen veranderen. Het moet gewoon een vereiste zijn voor alle chauffeurs. Dan hebben we zeker minder ongeval in het verkeer. Nou, maar ja, abi, disi na wan voorstel van mama. Ik weet niet, dus baka te yu kaba volg a rijles. Ya, efu mi begrijp a sama ya bun, dan yu mus volg wan defensieve training ook tu. Anders yu o feni a rijbewijs. Oké. Ya, dati na wan voorstel. KPS e aliki, dus ik hoop dat ze dat in overweging nemen. Goed, dan mi e winsi yu wan moi switi bakadina. A weri kon moi. Bun fu sama. Te presi nati nati, so den e kiezen ervoor om thuis te blijven. En fika yu radio gewoon aan tapu 99.7. En yu tv ook tu mag de tapu 20.4. Associeer radio en tv. A fima zender fu yu bij uitstek. Dus enjoy it. Dan un de baka tamaa. Tan moi. Kisi useefi kon na wan bakaman, èn bari krei, luku den drungu, ma a ná anga taanga sopi, ma na a Gadu fu den gadu, den Gadu di pisi di toli a den tapu. No, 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 no. Luku fa den buya, oi. Luku fa den fanya, ai. Luku fa den buya.